Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar gurubor GM membar ain? Beggúnor motorottú salam ar házir dua. Mui onorár bái Molla Nasir, India, Hyderabad. Ó bazi ókkol, bicí ferecanir hálot añárar koum. Bicí ferecanir mazé hoilé bicí ferecanir mazé asé. Allah taala añárar báindoré jaza hér gorouk, ar sóhi salamote rakóuk, hár októr mazé añárar báindolla dua. Ar eén manúic hodún asé, bicí hoilé bicí dhoóñr anaçi boni giyégói, dhoóñr hótarat mazé fori giyégói. Híbe buzí nofaré. Dec yián, duniya yián, zindigi abadul abad eçe tái faribó buli mone goijjé. Ek din no ek din koborot za foribó, koboror feçot za foribó, híyan buzí nosá. Aziya zodi híyan buzí faittó, 7 bosóijja maiyafua uggúare de asé, duanot mazé golaiyaré, bolatkari hoóde híyan nogoittó. Aziya híbar zíyor boccá no híba, natir boccá. Híbattú zodi nati táke de óito gile héttor óibo eriya. Héttor manúic uggúaye, 20-50 bosóijja manúic uggúaye de asé, ki goijjé, onorá fúniso. Eçé gurubor mazé uiththé, añár faresanor mazé diyé. Te bade gurubot uiththé de uiththé, añár faresanor mazé ekkuare íbare hoiyé, añí muúntu zaiyóre deháiyum, sóo nái. Ruáingga de zobanar mazé ki Ruáingga buli de onorár Musolman thiañ hoilé iman hondilla di félaire hon sóo onorá. Hono hon, eén uggúa biccót neta Imran Khan ore yó thiañ diyaré mari félar goi sóo hás goríyaré. Buijjó né báiyain ókkol, aijja ere buli buli no onorár Musolman thiañ ruzu besa giyé goi, beman. Ziín niki iman sára kom asé, híin de asé Musolmanor hásti fai giyé né, Musolman de asé bemanor hásti fai giyé goi. Toi yá yó thiañ foicá kessú diyé bar beggún itará zuhor buli hoór báiyain ókkol. Te zobanot de iman uzu nosába, moribó de no báfe, thiañ uzu báfe. Toi hás goríyaré mani one minar bái zibá asó, one sambadik. Cúruttu fúni sai nái. Asó, se gurubor mazé one ei ziníc cán loiyaré cúndor gorí Bangla mazé news goríba. Toi hás goríyaré mani añí tuáñre, noóile añár lói kontak gorí aiccó, añí tuáñre lombor gorí di diyum. Hás gorí faille bicí behétor óibo. Ekkana cícu nijjatona hoóde rin, bicí cícu nijjatona. Marar kecóttu aró hóraf. Añár faresanot zai. Añár faresanot zaiyaré de asé saigói ekkuare. Manúic íba de asé añáre diyé de híyanot dó. Buijjó né ze? Te de asé zeéne bídiyo banai nofaribó. Te manúic íbaye. Óne ze, manúic íbaye maiyafua íbare de asé bolatkari yián goijjé dé. Malafua ibáre onorá sóo, zum gorí aré onorár muúntu ainné sóo. Te de asé manúic íbaye añáre ekkuare hoó felaibó, keén de híyan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gótona óilde uggúa gura bacca niya 7 bosóijja. Te ar uggúa 20-50 bosóijja uggúa manúic duan diyé. Te maiyafuare sáhar lagai buli hoiyaré manúic íbaye duanor modé sáhar lagai buli hoiyaré golaiyaré duannan zaffan félai diyaré fúk de félaiye, laittó mari di maiyafuare zulum goijjé. Tarfore maincé dikkér hóbor hoiyé ma baf giyé. Baf giyé, bafe duar kúlto saiyé, duar kúli no de, no de mat. Last abar maiyafuare gal sibi dóijje bútore, 7 bosóijja zar hoibare gal sibi dóri matittu no de, tibilor tole golai diyé. Last amot ma zaiyaré ki goijjé, duan kúlto hoiyé no kúle, no kúle ar maye hoódde, hoódde dogan loi duan haçiyaré goli. Ene hoiré te duanot zaf kúlli. Ete andar. Lait dóraito hoiyé. Onorá buijjó, onorá beggúnor fúinno. Toi engil óile añárár hálot ki óibo de, onorá báfi faro né ze. Zedún niki mor YouTube asé, mor subscribe goijjá manúic asé, onorá to beggúne Allaye zane héte lakíle video añí upload goille fúniba ya onorá. Toi akérit foijjonto saiba video, buijjó né? Toi oinno mikká no cór goríba, buijjó né? Engil óile keén óibo diya, añárár koum eddúrot kiyólla giyé goi, héen hoiyaré onorá uggúa buzí faro né só. Toi video ibá bana zadde sirif yiánolla, aziya manúic ibá goijjé, háilla binná ar zone goitté dhoor afán. Óne ze, sirif yiánolla. Háre dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.